Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an haut schwätze mer iwwert e Film. Hei ass de Film. Wat fir eng Äntwert passt bei d'Fro? Dann hutt der hei déi 10 Froen. Ech maachen e bësse méi grouss. Sou, gesitt der och alles. Jo, vläicht kennt der de Film jo schonn. Fro Nummer eent, Moien, wéi geet et? Moien, alles an d'Rei oder Moien, alles an der Rei? Dat ass eng Positioun, Rei ass weiblech an dofir ass et alles an der Rei, tout est dans la rangée, donc tout est ok. Sou. Zwee, Wéi heescht dee Film op der Foto? Dëse Film heescht Il buono, il brutto, il cattivo. Dëse Film heescht Rambo. Dëse Film heescht Rocky. Gi mer eis d'Foto nach eng Kéier ukucken. Jo, do steet et op Englesch an hei hutt der déi englesch Iwwersetzung vum Titel, The Good, the Bad and the Ugly, also Il buono, il brutto, il cattivo. Fro Nummer 3, Vu wéini ass dëse Film? Dëse Film ass vun 1956, dëse Film ass vun 1966, dëse Film ass vun 1976. Hm, also en ass net vun 1956 an en ass och net vun 1976. Ech mengen en ass aus dem Joer 1966. Sou. Nummer 4, Wéi heeschen d'Haaptacteure vun dësem Film? Si heesche Bruce Willis, Roger Moore, Louis de Funès oder si heesche Clint Eastwood, Lee Van Cleef a Wallach. Eli Wallach, sorry. Jo, also ech mengen net, datt et de Bruce Willis ass, mee et ass de Clint Eastwood an de Lee Van Cleef an den Här Wallach. Sou, 5, Wéi laang dauert dëse Film? Dëse Film dauert 166 Minutten. Dëse Film dauert 178 Minutten. Also de Film dauert relativ laang. Ech weess awer elo net ob et 166 Minutte sinn oder 178 Minutten. Maache mer mol 178 Minutten. Hues du dëse Film op DVD? Ech hunn dëse Film op DVD. Ech net hunn dëse Film op DVD. Dat hei ass falsch. Ech hunn dëse Film net op DVD. Also ech hunn dëse Film net, den net setze mer hei fir ze soen, datt mer en net op DVD hunn. An dofir, dat do ass grammatikalesch falsch, da bleift just nach ech hunn dëse Film op DVD. An ech mengen ech hunn dëse Film och op DVD. Sou, an der 7. Wat fir Filmer kucks du am léifsten? Ech am léifste kucke Krimien oder ech kucken am léifste Krimien. Also ech am léifsten, dat geet net, dat ass falsch. Dat ass fir d'éischt Verb ech kucken an dann am léifste Krimien. Krimien, de Polar, de Film policier. Sou. Wéi dacks gees du an de Kino? Nummer 8. Ech ginn ni an de Kino. Ech goen ni an de Kino. Ech ginn. Ni an de Kino. Goen ass falsch. Ech ginn ni an de Kino. Nummer 9, Kucks du léiwer al Filmer oder nei Filmer? Ech kucke léiwer al Filmer wéi nei Filmer. Ech léiwer kucken al Filmer wéi nei Filmer. Dat do ass falsch. Dat ass fir d'éischt Verb ech kucken an dann kënnt de léiwer. Ech kucke léiwer al Filmer wéi nei Filmer. An Nummer 10, Merci fir d'Gespréich, all Guddes a war. Gär geschitt, och dir all Guddes, bis geschwënn. Merci gläichfalls, bis geschwunn. Dat ass natierlech bis geschwënn. Voilà. An dann hu mer hei nach e Wikipedia-Artikel an deen ass op äh, Lëtzebuergesch. Ja, ja. Also, verbessere mer. 1, 2, 3. Zack, fantastesch, alles richteg, genial. Kucke mer eis nach de Wikipedia-Artikel un. Do ass en. Zwei glorreiche Halunken, ja, déi däitsch Iwwersetzunge sinn ëmmer witzeg, ass e Western vum Sergio Leone aus dem Joer 1966, jo. Dat ass de Film. De Film spillt an der Zäit vum amerikanesche Sezessiounskrich an 3 Männer sinn dra verwéckelt, well si allen 3 engem décke Pak Suen op der Spuer sinn. Et geet ëm d'Suen, ils cherchent de l'argent. De Sentenza, gespillt vum Lee Van Cleef, Il Bruto, den Tuco Benedicto, Pacifico, Juan Maria Ramirez, genannt Tuco, Il Cattivo, gespillt vum Eli Wallach, an deen ass 2014 gestuerwen, jo. An de Mann ouni Numm mat dem Spëtznumm Il Biondi, Il Buono, gespillt vum Clint Eastwood, dee lieft nach, 1930 gebuer, sinn 3 Geächteter, déi méi Interesse un de Sue wéi um Krich hunn. De Problem ass, datt jiddweree vun deenen 3 nëmmen een Indiz huet, wou d'Sue leien. Donc chacun des trois a un tuyau différent pour trouver l'argent. Voilà, kann ech nëmme recommandéieren. An dat war et och schonn nees. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.